Ini lu. Kagak bang, beneran bang. Ini mah kita juga telanjang, berjemur, biar kayak laki-laki semua pada berjemur ada genteng bang. Munduran gitu aja. Buset. Lang, lang. Masker jatuh. Nah, manut, nah pas lu ngeluarin itu kaget tuh gua tuh. Lu juga kaget. Ih, salah itu. Nah, udah. Ini ya posisinya tadi. Ya, enggak, ngeluarin langsung dari kantong. Pas gua bilang action, lu keluarin dari kantong. Lu jembreng. Eh, masker, gitu ngomong. Lah, salah. Lu pakai masker gitu ya. Iya. Satu, Jangan-jangan virus nih gitu. Iya. Lu ngomong dulu, jangan-jangan virus nih, lu pakai nih, gitu. Masker. Lah kok begitu bang maskernya gitu. Iya. Satu, dua, tiga. Enggak dapet. Gak dapet. Enggak dapet lu. Kaget lu, kaget, kagak lucu. Kagetnya bagaimana modelnya? Buset, salah, gitu. Sambil ngeliatin dia hanya. Iya. Satu, dua, lu langsung siap-siap, oh. Wah, lu kena virus jangan-jangan gitu. Saat, sambil nunjuk. Pas gue bilang action, lu nunjuk. Wah, lu jangan-jangan kena virus nih, pakai nih. Jangan-jangan virus nih. Nih, lah salah. Jangan-jangan virus nih. Lu munduran dikit. Nih, ini yang lu pakai nih masker tadi. Lah, salah. Waduh, tempat gula siapa itu, Bang? Jaket. Tadi ada bocor, no, ada bocor. Ya udah, nggak apa-apa. Yang penting duit bener lu buat berobat ya. Iya bang. Makasih bang ya. Tapi jangan lupa ntar kalau udah sembuh, utang lu bayar. Iya bang. Makasih bang nih. Sekali lagi makasih bang ya. Oke. Gimana? Boleh, boleh. Tapi mulai aja, gue hitung ya. Nah, Bang Budi bulan cut. Kan gue Enggak tadi latihan. latihan. Ya udah, ayo. Awas. Sen. Sen. Woi, awas. Action. Tempat segala sih ini. Action. Action. Yes, kena juga deh gue kerjain. Udah juga deh 5.000. Juga 20.000 duit si Mansur. Iya, Bang. Jadi gua udah tahu, balik, Bang, ya. Bang. Masker, masker. Gua mana sih gua mau bantu kali gua ambil nih. Tuh, udah sama tuh, rumah si Mansur. Kan? Action. Woi, jangan kabur. Woi, itu doang gua itu yang bawa. Nabrak lu. Mana? Aduh, mana kaki saya. Dan. Aduh, kaki kita bang. Action. Apaan lu? Mana?